Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 17 tarík Julai 2026, aijjar hóboror surhí. Kingdom Saudi Arab UK r modot Rohingya refugee. Bormar hátiyar dóijje dhái IPU r boitók military sáñza dibor. Malaysia zaibar ruwana buddhifi Rohingyar mootor perecan UN or. Arkan State faní ban luksánot decóttar modotor Rohingyar aros. Bormar mablare hól goríbolla ASEAN or kucíc. Bangladecór faní banot Rohingya Bangladeci dazon maincór moot. Bormar military elan, hári giyé de cóoror modde military kanun fas goríbor. Aijjar hóboror húlasa. Kingdom Saudi Arabor hókumotor baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud edde Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumot edde British UK Prime Minister Starmer hókumot miliyana Bormar hókumotor genocide hái Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 10 lakor uore foijjonto duk fadde endilla Rohingya refugee re modot gorí zaibolla de faní banor zoriya luksán óiye de héndilla hálotore Kingdom Saudi Arabor hókumotor dhái de British hókumotor dhái loina kemor modde sófor goijjé de íbar modde Rohingyar hálotor perecani dekíyona Rohingya refugee lla de héndilla kessú Bangladeci local maincór uore modot gorí zaibolla buli US dollar kessú hom 8 million modot goijjé buli Kingdom Saudi Arab de héndilla UK r hókumotor ministry office or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina duniya decór torfóttun Rohingyar muckilottor mablare hól gorí zaibolla de Rohingyar fúañti hámica Bangladec loi milina modot gorí zaibo buli aziya Saudi Arabor hókumotor ministry office or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina Rohingya ókkol duk fadde yíanor uore yó beca beci sinta zahér goijjé. Yían óiye de UK KSA report. Bormar bútore soledde muckilottor perecanir mablare asanor torika loi hól gorí democracy boni aibolla de Bormar bútore asé de dhái beggín loi mili democracy torof boni aibolla buli héndilla duniyar ziyán parliament, IPU, International Parliamentary Union or modde aziya mocora goijjé de íbar modde Bormar bútore siyasi torof ham gorí aiyé de ziín niki CRPH, NUG, EROS de héndilla SCEF loina aziya héndilla IPU modde mocora goijjé de yíanor fúañtina Bormar bútore military ye kún hórabi soledde zulumore bon goríbolla de Bormar military duniyair torfóttun saf dibolla de duniyair torfóttun Bormar military kanuni hókumot mani noloibolla de democracy torof lla kucíc gorí de héndilla dhái beggín loi milina Bormar bútore zoldi cánti boni aibolla buli IPU modde CRPH de NUG de EROS or torfóttun aziya dorhás goijjé de yíanor fúañtina Bormar bútore Federal Democratic Union or dhái torfóttun mumikka cántir torof mablare hól gorí zaibolla buli IPU r torfóttun modot goríbolla yó dorhás goijjé. Yían óiye de International IPU report. Myanmar Arkan State or bútottun Mog Bormar genocide ore bordac gorí nofari hálot beca beci hóraf ónor zoriya Arkanor bútottun Maungdaw, Buthidaung, Pauktaw, Sittwe endilla oinno aró zaga ókkolottun Rohingya ókkol jan basaibolla buli guzori giyé de háftar modde buçor laine de héndilla jahásor laine Malaysiar uzu ruwana loibolla kucíc goijjíl héndilla buçiyan dufiyana 500 or uore foijjonto Rohingyar jan hári giyé de yían zana giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah pake tarare jonnote ferdosor modde zaga nosib formok. Ar taralla añárar Rohingyar de fura duniyar zimmadar ókkole taralla beci sinta de duar aros goijjé de yíanor fúañtina. Ehónor thaim modde UN Secretary General Mister Antonio Guterres de UNHCR or zimmadar torfóttun e Rohingya ókkol buçiyana 500 or uore foijjonto Rohingya ókkol jan hári giyé de yíanor uore beci dor de sinta lage de héndilla mabla yíanore zoldi talac gorí zaibolla de UN or chief Mister Antonio Guterres or torfóttun IOM de joint statement or modde perecanir sáte elan goijjé de yíanor fúañtina Arkanor modde aij foijjonto lagatar modde zulum soledde hálot loi Rohingyar honó janor hefazot nai de yíanor fúañtina ASEAN decót Malaysia de Indonesia, Thailand héndilla bibinno decór modde foóñsar goijjé de e Rohingya ókkolore insaniyotor nozor loina modot gorí zaibolla de 500 or uore foijjonto Rohingyar jan hári giyé de yíanore Amnesty International de héndilla fura duniyar leader de héndilla Rohingya dhairor ókkolor torfóttun mabla yíanor uore sinta de Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla de Rohingyar ze honó decór modde sahara di modot goríbolla yó dorhás goijjé. Ehón óiye de Bormar bútore Rohingyalla honó safety nái buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Myanmar Arakan state or bútore ehón faní banor ónor zoriya becá becí zaga ókkol, gór bari ókkol dufi giyói, rasta gáth ókkol luksán ói giyói. Faní lamonor zoriya zaga hínoré sáf goríbolla buli Maungdaw, Buthidaung, Sittwe, Rathedaung, héndilla aró oinno zaga ókkolor modé Mog hátiyar dóijjore táiye de Rohingya de héndilla Rakhine de oinno community beggúne milina rasta gáth ókkol sáf gorér, manúic ókkol háiloi no fare de ítararé modot goríbolla dorhás goijjé, ar modot ó becá becí gorí aiyé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Arkanor bútore faní banor zoriya bicí manúic ókkolottún biyaramor cíkar ór, ar bicí manúic ókkolottún biyaram ókkol faraiyér, híndilla dabai ocúd ókkol omil óiye de híyanor fúañti Arkanor modé duk fadde maincóre modot gorí zaibolla buli híndilla Arkanor bútore Mog hátiyar dóijjore táiye de Rohingya de híndilla oinno koumor torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé mumkin abbar uggwá tuán ói zadde óile e Rohingya ókkolottún bicí dukkór halotor modé mukabela gorí za foribó de híyanor fúañti na. Arkanor modé duk fadde Rohingyar uore modot goríbolla de modot foóñsaibolla dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar report. ASEAN decór bútore solodde lamba perecanir Bormar mabalaré hól goríbolla buli Thailandor hókumotor foreign minister torfóttun Bormar bútore hátiyar dóijjore táiyolla buli rasta kúlena mumkin siyasi sorof boithókot mocuwara gorí mabalaré hól gorí zaibolla rasta kúli diyé buli yó Thailandor hókumotor ministry office or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. NUG de CRPH de híndilla aró hátiyar dóijjore táiye ókkole online or zoriya mocuwara goijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Bormar president Min Aung Hlaing or torfóttun thaim ibar bútore Thailandor ASEAN or modé sófor goríbar asé de híyanor fúañti na. Siyasi torof mabalaré hól goríbolla de Bormar bútore táiye beggún loi milina ASEAN fañsán corot mutafek ham gorí zaibolla toiyari loibo de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Bormar military torfóttun híndilla ASEAN or boithókor modé cámil óil de híbar torfóttun de Aung San Suu Kyi r halotoré fusár loi de iyór modé gom asé buli hoi elan goríle yó mabala híyanoré héddur mozbut torika loi dehá no zadde halot loi Thailandor hókumotor foreign minister torfóttun Bormar rajdhani Naypyidaw modé sófor goríbo de íba loi de Aung San Suu Kyi loi nize bade dola óibar híndilla ummid asé buli yó Thailandor hókumote elan goijjé de híyanor fúañti na. Bormar torfóttu yó ASEAN corot mutafek ham gorí zaibo buli hoi ASEAN or modé dorhás goríle yó Bormar bútore kessú táiye ókkole ASEAN corot no mani buli hoi elan goríle yó mumkin NUG r hókumotor torfóttun ASEAN corot mutafek ham goríbolla buli saf dibolla aziya aros goijjé. Yián óiye de ASEAN Myanmar report. Bangladecór rajdhani Dhaka lóti cúru gorí Rohingya kemp foijjonto Bangladeci manúic faní banor zoriya 50 zonor uore foijjonto manúic mara giyé, dazonor uore foijjonto gáli óiye, kessú manúic tuwai lot no fade híndilla becá becí asé de híyanor fúañti na. Bangladec Rohingyar kemp modé Cox's Bazar area modé dazonor uore foijjonto Rohingya ókkolor moot óiye de híyanor fúañti na. Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor daittor ottún faní banor zoriya luksán de manúic mori giyé de ítarar uore sinta de, perecani de, ar hítarar family ókkolore modot gorí zaibolla de faní banor zoriya rasta gáth, gór duar, building híndilla becá becí gari gura ókkolor luksán ói giyé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé bicí manúic ókkol hána fina loi, sáf faní loi, dabai ocúd loi duk fadde híndilla maincóre zoldi modot gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti na. Rohingya ókkolore yó modot goríbolla dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Bangladecór modé ehónor thaimor modé faní banadde híndilla kuduroti musibot loi becá becí mukabela gorí za foribó de híndilla duniyar torfóttu yó sinta zahér goijjé. Yián óiye de Bangladec report. Bormar military council or torfóttun hári giyé de híndilla cóorot de military hátor modé asé de híndilla háittanor uore foijjonto cóoror modé military hókumot solaibolla kanun fas gorí date barái dile zibá híndilla July 21 tarík foijjonto din íba céc ói zaiboi de hálot loi na mumkin abbaró din tarík military hókumot solaibolla buli dorhás aziya Bormar rajdhani Naypyidaw parliament or modé aros goijjé de híyanor fúañti na. Háittanor uore foijjonto cóoror bútore Arakan state ó asé de híyanor fúañti na. Mumkin abbaró military hókumotor kanun date barái de óile Arakan state de híndilla Bormar oinno cóor ókkolor modé mumkin decótta manúic ókkolottún perecani hálot loi mukabela gorí za foribó de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Arakan state or modé Mog hátiyar dóijjore daittor ottún main kobza gorí raikké de híndilla cóor óiye de Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, híndilla endilla aró cóor ókkolor modde yó military hókumot kanun det barai didde óile mumkin Arkanot asé de Rohingya de, Rakhain de, oinno zat ókkolottún háwai de oinno larar hamla loi beca beci mukabela gorí za foribó de híyanor fúañtena. Aziya parliamentor modde dorhas goijjé din íba mumkin barai didde óile Bormar halot aró beci hóraf óit fare de endilla nozoriya dehá zar buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Parliament report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, fossoiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.